Нэкӏэ ӏэзэу, дохутыру, тхакӏуэу Тэгъулан Екъуб итха тхылъ гъуазэрытхэм щыщ зы пычыгъуэ. Тхьэмадэм и уанэр. 1390 и гъэм Сэлахьэддин къыщыхуэтшарат, Абазэ къуажэу Къэзанджыкъ дыкӏуат. Къэрабэхэ я пхъур къэтшэну, Къалмыкъ Ахьмэд ди тхьэмадэу, Шапсыгъ Ныни и къуэдзэу. Сэри тхьэмадэм срипщафӏэт, ди бысымри Лэгъуфӏ Мустафэт. Шыхэр бом щӏэсшэри, Къалмыкъ Ахьмэд и шыр саур телъу, шхуэрэ уанэрэ дыжьын фащэ бгъэрыщӏэ-джэрыщӏэкӏэ зэгъэпэщат. Шым уанэр къытесхри, псори зэрыщыту моуэ зы щӏыпӏэкӏэ теслъхьащ. Шыхэм ӏус естщ, сыкъыщӏэкӏыжри, хьэщӏэщымкӏэ сэри тӏэкӏу сыщедзэкъа нэужь, шыхэм зэ сеплъыжынщ, жысӏэри бомкӏэ къэзгъэзэжащ. Бом сыкъыщӏыхьэри сеплъамэ, уанэри адрей ӏэщэ-фащэхэри здэзгъэтӏылъам щылъыжтэкъым. Аткӏэ-мыткӏэ зысплъыхьа щхьэкӏэ згъуэтыжакъым. Тхьэмадэм и уанэр, абы и ӏэщэ-фащэр бгъэкӏуэдыну ӏэмал иӏэтэкъым. ӏуэхум сыткӏэ уеплъми, напэ техт. Занщӏэуэ ди бысымым деж сыкӏуэри, ӏуэхур зытетыр жесӏащ. Лӏы пхъашэт Лэгъуфӏ Мустафэ. Ар щызэхихым, мафӏэм хуэдэу къызэщӏэплъащ, къуажэм я мэлыхъуэ шынахъуэр гъунэгъу тырку къуажэхэм щыщт псори. Егуощ, и мэлыхъуэр къриджэри тыркубзэкӏэ мыдэ къаплъэ жиӏащ зы сыхьэтым и кӏуэцӏым жери ар жиӏащ мы уанэ зытелъыр мы здэщылъам деж къэфхьу къэвмыгъэтӏылъыжмэ, Тхьэр согъэпцӏ, мэлыхъуэу, шынахъуэу дэс хъуар зэрыщыту къуажэм фыдэзмыхумэ. Ищӏэт ахэр зыӏэщӏэкӏуэдэнкӏэ хъунур. Уэлей, си къуэш, зы сыхьэт дэмыкӏат, ядыгъуа уанэр зытелъыр къахьыжу здэщылъауэ щытам деж къыщагъэтӏылъыжам. Жэщым абы дыщыӏащ, пщэдджыжьым нысэр къидгъэтӏысхьэри жьыуэ дыкъежьэжащ. Гъатхапэт, уэсри къуэлэн хъужауэ, къуажэм къыдэкӏыжа къудейуэ щӏагъуэ уэс темылъу къыщӏэкӏри абдежым ӏэжьэр къытенащ хэмыкӏыфу. Нысашэ тхьэмадэм унафэ ещӏ щӏалэхэм. Уэсым дытехьэхункӏэ хъыджэбз зырыз къафщти, фынакӏуэ. Хъыджэбзхэр ӏэжьэм исти, ӏэжьэр гъэпсынщӏэн хуейт, шу тӏощӏитӏ хуэдиз дыхъут. Нысэм зы хъыджэбз къыбгъэданэри, адрейхэр ӏэжьэм кърашащ, иджы хъыджэбзыр шым зэрыдгъэтӏысхьэ щӏыкӏэу щытар и лъакъуэхэр и бгъумкӏэ къедзыхауэ, уанэгур хъыджэбзым къыхуэгъанэти, шур и пэмкӏэ пытӏысхьэжт. Хъыджэбзым и ӏэр щӏалэм и пщэм къыдэлъхьауэ. Апхуэдэут хъыджэбзыр шым зэрытрагъэтӏысхьэр. Наримэ жари зы хъыджэбз яхэтти, Рэмзи жиӏащ, уэ уи шым сэ сыгъэшэс. Наримэ сэ къасщтэщ, щӏопщкӏэ си шым зэ сыхэуэри, зы сыхьэт хуэдизкӏэ апхуэдэурэ дыкӏуащ. Иужьым уэсри куу хъужщ, хъыджэбзхэри ӏэжьэм идгъэтӏысхьэжри, пщыхьэщхьэм хуэгъэзэкӏыу Хьэпӏэщӏей дыкъыдыхьэжащ.